ទេសនិកជនជាទីស្នេហាកម្មវិធីព័ត៌មានថ្ងៃនេះរួមមានដំណឹងជាអាចជំរុញទំនាក់ទំនងពាណិជ្ជកម្មវៀតណាមឡាវកម្មវិធីជំរុញមុំទំនិញអ្នកឱកាសបញ្ចូលឆ្នាំវៀតណាមតបជាប់13ទីយកសក្តានុភាពកសិផលទំរុងទេសចរជនបទ២ដើមរំ ទេសនិកជនជាទីមេត្រីរុស្ស៊ីថ្ងៃទី23ធ្នូលោកនាយករដ្ឋមន្ត្រីថាមិនជិនបានទទួលជួបរដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងឧស្សាហកម្មពាណិជ្ជកម្មឡាវលោកម៉ាឡៃថងកំមុនស៊ីតនិងបណ្ដាថ្នាក់ដឹកនាំក្រសួងឧស្សាហកម្មពាណិជ្ជកម្មនិងរ៉ៃឡាវដែលអញ្ជើញមកវៀតណាមចូលរួមសន្និបាតប្រចាំឆ្នាំស្ដីអំពីកិច្ចសហប្រតិបត្តិការនិងអភិវឌ្ឍផ្នែកឧស្សាហកម្មពាណិជ្ជកម្មថាមពលនិងរ៉ៃវៀតណាមឡាវ លោកនាយករដ្ឋមន្ត្រីស្នាក្រសួងឧស្សាហកម្មពាណិជ្ជកម្មប្រទេសទាំងពីរបន្តការផ្សព្វផ្សាយអនុវត្តរដ្ឋដំណោះស្រាយជាស្ដែងដើម្បីជំរុញទំនាក់ទំនងពាណិជ្ជកម្មនិងវិនិយោគទ្វេភាគីពង្រីកបណ្ដាឧត្តមភាពដែលអាចបំពេញទៅវិញទៅមកលើមូលដ្ឋាននៃលក្ខការព្រមព្រៀងរវាងថ្នាក់ដឹកនាំជាន់ខ្ពស់ប្រទេសទាំងពីរនិងលើស្មារតីទំនុកចិត្តមានផលិតផលជាស្ដែង រួមចំណែកក្នុងទំនាក់ទំនងសាមគ្គីពិសេសនិងសហការគ្រប់វិស័យវៀតណាមឡាវលោកនាយករដ្ឋមន្ត្រីបានចែករំលែកទិសដៅសហប្រតិបត្តិការមួយចំនួនដូចជាដំណោះស្រាយកាត់បន្ថយសិស្សហុយសេវាភាភីវិនិយោគប្រមុខដំទៅក្នុងវិស័យមួយចំនួនសំណើបង្កភាពទំនុកទំនាយក្នុងការតបស្វាក់កិច្ចមេនីកុំដឹកជញ្ជូនបង្កើនកិច្ចសហប្រតិបត្តិការក្នុងការឆ្នៃលម្អិតកសិផលរុក្ខផលជលផលអរ៉ៃ លោកនាយករដ្ឋមន្ត្រីស្នាភិក្ខីទាំងពីរឆាប់រកឃើញនឹងពីតិឆ័យតនពេលបណ្ដាបញ្ហាលំបាកជាប់ជំពាក់ជំនួយគ្នាទៅវិញទៅមកក្នុងការកសាងខុនសេដ្ឋកិច្ចឯករាជ្យម្ចាស់ការខ្លួនឯងផ្សារភ្ជាប់នឹងការធ្វើសមរណកម្មគ្រប់វិស័យជាក់ស្ដែងនិងមានប្រសិទ្ធភាព ព្រឹកថ្ងៃទី23ធ្នូលោកនាយករដ្ឋមន្ត្រីថាមិនជិនបានអញ្ជើញចូលរួមពិធីសម្ពោធមជ្ឈមណ្ឌលស្រាវជ្រាវនិងអភិវឌ្ឍរបស់ក្រុមស្ទឹងពាន់ស្តាំស្ទុងនៅវៀតណាមដោយទុនវិនិយោគសរុប200លានដុល្លារ តាមរយៈនៃការកសាងមជ្ឈមណ្ឌលស្រាវជ្រាវនិងអភិវឌ្ឍក្រុមសម្ព័ន្ធសាំសុងមានបំណងបង្កើនឋានៈរបស់វៀតណាមឆ្លងពីតួនាទីជាមជ្ឈមណ្ឌលផលិតសំខាន់ទូទាំងពិភពលោកដើម្បីក្លាយជាមជ្ឈមណ្ឌលយុទ្ធសាស្ត្រអំពីការស្រាវជ្រាវនិងអភិវឌ្ឍរបស់ក្រុមសម្ព័ន្ធនេះលើទូទាំងពិភពលោក លោកនាយករដ្ឋមន្ត្រីផាមិនជិនវិនិច្ឆ័យខ្ពស់នឹងថ្លែងអំណរគុណចំពោះការរួមចំណែករបស់ក្រុមសម្ព័ន្ធសាំសុងអ្នកវិនិយោគពីប្រទេសក្រៅធំបំផុតរបស់វៀតណាមក្នុងបណ្ដាឆ្នាំកន្លងហើយខិតខំកសាងបង្ហើយមជ្ឈមណ្ឌលនេះត្រូវតាមផែនការដែលសន្យានិងនាយករដ្ឋមន្ត្រីនេះជាសាក្សីបញ្ជាក់នៅលក្ខណៈត្រឹមត្រូវនៃគោលការណ៍គោលនយោបាយរបស់បកនិងរដ្ឋយើងក្នុងការទាក់ទាញទុនវិនិយោគចូលក្នុងវិស័យវិទ្យាសាស្ត្របច្
ពង្រីកសកម្មភាពវិនិយោគធ្វើអាជីវកម្មចាត់ទុកវៀតណាមជាកន្លែងសំខាន់បំផុតយុទ្ធសាស្ត្រទូទាំងពិភពលោកអំពីការផលិតស្រាវជ្រាវអភិវឌ្ឍបណ្ដាផលិតផលស្នូលធ្វើឲ្យខ្លាយជាមជ្ឈមណ្ឌលស្រាវជ្រាវចម្បងនៅក្នុងតំបន់និងលើពិភពលោកលោកនាយករដ្ឋមន្ត្រីស្នើសំសុំបង្កើនអត្រាផលិតក្នុងប្រទេសជំរុញកិច្ចសហការជាមួយបណ្ដាវិទ្យាស្ថានសាលារៀនអង្គភាពអាជីវកម្មបច្ចេកវិទ្យាពិសេសគឺតបចប់ជំនួយមជ្ឈម
sau chiều, quân công cướp cồng, lục địa cho mình tới an thà, Việt Nam đừng bắn tỏ cà rùm đầm nở, bằng con lệ cận nghị sườn oi sam súng, đầm nở cá miếng bờ sát tập hiệp, áp hiệp vót chết tập hiệp, lơ sầm đầy sầm hiệp, châu chê chơi mồi khné, chạy cầm lấy hai điểm thấy, nâng sờ sườn phò bờ gió, rụp viên rót, ông cấp hiệp ai chịu cầm nâng bờ chê chồn. Năm nít can đi hà ron trai prá ban ban sman tha nâng sầm rách ban chấm đôi cấp bút mình thọp miến chieng pi pon bồn rồi liền đô la amrik đôi cầm rách cầm lớn chít pet tập hiệp rối bờ biệp nâng cao pi năm tư hới đâm bấy tuột tuột ban chuột chì đôi chân ấy cứ miên ca khom prăng nâng khát khom rập bóc bị sai tầng mũi sầm khánh cứ nẹt chinh châm trái nâng ông cấp hiệp ai chi vật cắm chân này đi hà ron ឆ្នាំនេះលោកលីវ៉ាងណាំជិញចំត្រីប្រាពាណិជ្ជផលពីអណ្ដូងបរិមាណផលដែលលក់បានប្រហែល300តោនតម្លៃលក់ខ្ពស់ប្រែប្រួលពី20%ទៅ31ពាន់ដងមួយគីឡូក្រាមប៉ុន្តែតម្លៃចំណីក៏កើនឡើងកម្រិតខ្ពស់បំផុតផងដែរអ្នកចិញ្ចឹមត្រីត្រូវគិតគូរគ្រប់យ៉ាងទើបសម្រេចបានប្រាក់ចំណេញដូចបំណង ឆ្នាំនេះដោយសារស្ថានភាពទីផ្សារអស្ថិរភាព
tiếp khi nhóm chính chăm tài chiến đâm bay ra xa phá lật tạc cầm. Cho màn chính chăm trắng đôi chìa chân nằm môn tê. Màn oi xí đôi chìa bê đè đâm lại trái lơ tiếp xa khắp búa oi xí tạch tạch bên dìa bê chính chăm. Chăm nay ông có phép ở dì bạc cầm, à xe bằng cả ban chùm ngư COVID-19 nơi tam tiếp xa chạy trắng. Tớ ban bình chìa tính vì đây cú bảo rợt tế có ban trở lọc một quýnh đá hai cân khắp búa chiến môn. Bọn tay đòi xa khắp sát vật thổ thiệt khăn ông rợt tế hai rộp tiền bảo phố bộ lạc cầm trở khóa. Ông có phép ở dì bạc cầm trở lấy luộc trắng ná đâm bay cho lại tóp ban bình chìa tính. Khoa bộ lạc có ai lỡ trở nì hà rón tùm nánh khám miên cư đường tế đâm bay màn sơ bọn cầm lăng bộ lạc cầm nâng chân ấy ban trở lại tập hồ cho sập ngay cầm bông tay khoa bộ lạc có ai giang thông thông ngôn nà. Đâm lại nì hà rón chân năm phí bọn mập hai phí xâm rách cầm rơi khu phụ bọn phót cư chìa bạc ca của ôi rực rí bọn tay ông có phép ạ chì bạc cầm tăng lại có bọn bạc giác bê lùi đâm lại ông phí kết đầy sẵn khâm khăn chân năm phí bọn mập hai bay phí xe nâng nìa ca tăng lại một phí chùm lô hồ viên rô xí nâng ôi kren nâng ca prai prua smoke xung anh nây chùm ngư COVID-19 nơi tiếp xa chân. Đâm lại sài muối đại ông có phép ạ chì bạc cầm nì kết đó cứ áp hi vọt khăn khá tiếp xa khăn ông bạc tế chùm muối phá lật tập hồi chân này phí trái bạc. Sân khâm thà cho năm 2023, xa xong bắt đâm lại trái bà rộp bà dương. Vì xa cư tiếp xa khăn ông sọc bàn ca tổ tùa sọc, nâng chuối trông trên bì bà chí chuẩn khăn ông bà tê cho đàn chiêng. Đâm bay ôi trái bà rộp bà dương, bàn chỗ chất tiếp xa khăn ông sọc chiêng. Nụ chìa bà lật tập hòa chân anh. Bất nà, à rộm rộp bà nệ chân chấm, nâng ông có phép bà chì bà cầm trái bà. Ai lâu ní, phái chiêng chân, bà priếp nâng đâm nạc ca chấp đàm. Mình phái khuôn chôm phố phép chơi chôm nế. Bạn ta ốc bằng lái xe xong vắt đầm lái nâng có sang phê nịch xe nhá ôi trái phá cứ chưa vị thi xâm rạp áp hi vọt chế rập hiếp nâng cho lập hồ đầy miệng đầm lái rõ bọn liên đô la ni. Bất tế đây đầm bằng lái rõ bọt cả sẽ có bấm rớ ôi trong chân năm đừng chô chân năm Việt Nam nơi chích hà sập bọn hải tá đôi bọn im ăn chích mùi liên tồn. Đập bấy bằng lái bà mô phơ trong bọn chô chân năm Việt Nam cứ cửa xa chạy chạy rợn bàn chốc bụi tăng tiết khai tốt là. Sẽ nói cả đám đốc cửa xuống các sĩ cầm nâng áp hiệu vật cho nó bắt bàn ôi đăng thà. Chân năm đi rượt đơ xâm rõ nơ phiệt kháng chướng đâm đầm nắm bàn chích bôn rồi bọn hạch tá. Khân ông nụ bằng lái cửa bà phết cứ chích bì rồi bọn hạch tá đòi bà rời màn chích bây liên tồn. Khân ông đồng nạc càng đi bạn đã ông cập hiếp cột quân biên á há công phúng tay trên chỗ đồng nạc cao phò lật công phú đâm bay bấm rớ ôi bần chỗ chân năm Việt Nam. Nơi vi riêng tuần đầy của lóng, bà rì mang tùm đình trăm bách lên đo chích xe sập bọn tốn, đâm lại xa rút lên đo chiêng bì bọn, bàm rồi bọn điện đống. Khân ông nụ ông cập hiếp ai chì vật cầm sơ tay tặng ốc. Ai chô chứ mua, sơ tay cần lên tịnh bóng phút xăm sắp hợp rồi bà rì mang tùm đình, bờ bệp nâng thang ngay thoa mặt đà. Tòa thần ý cư chìa ca quạt xâm con nơi tì cọng cưng thờ. Vì sắp đà mục ní, riêng rõ thang ấy, xa hạ kỷ ní, bạn bằng con thêm xăm sắp hiệu rối, bộ liên đồ bộ thua xa cảm hợp hiệp. Thông bạc đá, thua chú rục bàm rồi các bạn mùi giúp, bàn tài bế ní, bàn lân bàm bì rồi các bạn. Chúng đồn chú rục thua sách cơn lân đôi sắp thang ấy. Xong khánh bàm rơi oi bàn đá mùa lật thán, chân này sách bà tế, công phúng tài bàm mô bà đông bàm rơi oi tiếp xa bàn chô chân năm Việt Nam. Ông bì bà phập cột cung cư thiên nìa, xa hạ kỷ bàn tệ tôn nâng cho hoa thạ lý khá cho mùi các sĩ than chân châm chú rục tặng ốc. Bộ cứ dân khiếm tình chú rục tặng ốc hợp bọc cửa xa tặng nô, khả nợ ca bọn chô chân năm thamay khang mục nì. Nâng lo thua sách thâm bóng phốt khả nợ nằm bọn viên riêng tuần lê cổ lóng, chúm đôn chú rục dọc một thua sách có cơn lăng tích bóng phốt mập hay phía rối mùi thang ngay phong này. Chú rục tặng nì, trực bàn phía có. Tăng bì bê chiêng mùi khai môn đi mà lấy. Mà là hỏi mùi lật thán sang tay tặng ốc. Mà chắc cá bàn bà phốp bà cột bà cùng. Tôn tâm nâng cá bà cột bà cùng. Cá nghe thiên nhiên ảnh mây sâu vào tiệp hiệp ả hà. Có bàn dục chặt tục đạn phong đầy. Bọn bộ ổn dựng nhóm môn bê bọt ra tụi bình nịch cá thua sách. Cứ bàn bình nịch sách nơi tam trò kia. Khắp ál, cờ liên, chả ăn chùm ní. Nâng chả ăn khăn ông. Đập bấy dân rộng khơi thà. Bà mên chùm ngư chá lón. Cư dân nâng đầm đài ca bình nịch cháy tạm bắt bình chìa rồi bỏ bê sát. Nơi tạm xa tùm nợ thông thông nê bê sắp tháng ấy, phần này ca sĩ cam phù mì phía nê nía công phong tài bà mô phát âm trôi bình nịch thân nơ tùm đình sở cháu thì nê á đà máy sô vật tiệp hiệp á há bồng bồng khả nê nú cứ bà phô phô lạ tập hồn. Mình tì ca sĩ cam cơ bản chặt tăng oi sắp mạng chức cho ruông cho mùi cơm ca nghi ảnh thị cà rực anh trả phần này sô bà tiệp hiệp ảnh đàm mây ở hà rộp bọt tì cà rông đâm bấy bình đất tam xa xong quả phần là tập hồn tăng bì phần này phần lất chạy trái rồi hốt đàn ca bè bà hỏi đâm bấy thiên nìa bàn ở hà sô bà tiệp hiệp lợp phù mì xa cà rông khả nọ cá bọn cho chân năm Việt Nam bì bọn mập hệ bây.
បើប្រៀបនឹងឆ្នាំ 2021 ឆ្នាំនេះបរិមាណផលសាច់ជ្រូកនៅ 13 ខេត្តក្រុងតំបន់វារៀបទន្លេកូឡុងក្រុងទុកនឹងឆ្លៃតបបានប្រហែល 1.5 លានតោនកើនជាង 4% បើប្រៀបនឹងដំណើរពេលនេះកាលពីឆ្នាំទៅវៀតណាមឈរទី 1 លើពិភពលោកអំពីការនីហរ៉ុនមេរិកនិងឈរទី 3អំពីការនីហរ៉ុនទេពេរូនិងផ្កាចន្ទ កត្រួមទូទាំងផ្នែកគ្រឿងទេសគឺក្នុងឆ្នាំនេះវៀតណាមនេះហរ៉ុនសម្រេចទូទាំងឆ្នាំសម្រេចពី130ពាន់តោនទូជាថយចុះជិត14%អំពីបរិមាណប៉ុន្តែដោយសារស្ដារមកវិញអំពីតម្លៃបានជាតម្លៃនេះហរ៉ុនទូទាំងឆ្នាំក្រុងទុកនៅតែកើនតិចតួចប្រហែល2%សម្រេចប្រាំបួនរយចិតសិបលានដុល្លារអាមេរិកសប្ដាហ៍នេះផ្នែកគ្រឿងទេសវៀតណាមកំពុងបើកវាតម្លៃយ៉ាងសកម្ម តាមសហស្មាគមអាមេរិកវៀតណាមកិច្ចព្រមព្រៀងពាណិជ្ជកម្មសេរីជាមួយសហភាពអឺរ៉ុបជាអត់ដំណបភាពជួយឲ្យអង្គភាពដែលចាប់អារម្មណ៍វិនិយោគស្វែងយល់ដើម្បីអនុវត្តពេញទំហឹងនៃកិច្ចព្រមព្រៀងពាណិជ្ជកម្មសេរីFTA ប្រៀបធៀបជាមួយបណ្ដាប្រទេសរួមអន្តរជាតិនេះហរ៉ុនជាមួយវៀតណាមគឺឥណ្ឌូនេស៊ីម៉ាឡេស៊ីតេកូឥណ្ឌាសុទ្ធតែមិនទាន់ចុះកិច្ចព្រមព្រៀងពាណិជ្ជកម្មសេរីFTA ជាមួយសហភាពអឺរ៉ុបក្រៅពីនោះផ្នែកគ្រឿងទេសរបស់វៀតណាមក៏បានកសាងគម្រោងការដើម្បីអភិវឌ្ឍទីផ្សារជាច្រើនផងដែរជ្រើសរើសយកពូជថ្មីលក់បានថ្លៃគឺប្រកបណាស់កសិករណាក៏ចង់បានដូច្នេះដែរប៉ុន្តែ ចំពោះស្ថានភាពដោយស្ទប់ថ្ងៃគឺកសិករស្តែងពិបាកទទួលបានពូជថ្មីទឹកដៅមួយសម្រាប់ដកស្រែការលំបាកនេះគឺជាការចងសម្ព័ន្ធកសិករតាមរយៈសហគមន៍ដើម្បីផលិតតាមខ្សែសង្វាក់សហគមន៍ផ្ទៃឲ្យកសិករនៅពូជថ្មីរួមជាមួយវិធីសាស្ត្របបកម្មពិសេសហើយសហគមន៍ក៏ចាត់តាំងចំណាយកសិផលថ្មីឲ្យកសិករផងដែរ អាស្រ័យវិក្កយបន្លែរបស់សហគមន៍វឹងញ៉ាដាឡាក់មួយថ្ងៃមួយថ្ងៃមានបន្លែពី6ដល់7តោននៅទីនេះនាំយកទៅលក់នៅគ្រប់ទីកន្លែងលើទូទាំងប្រទេសបរិមាណផលប៉ុណ្ណឹងគឺមិនច្រើនប៉ុន្តែចំណុចសំខាន់ក្នុងការផ្គត់ផ្គង់បន្លែចេញទៅទីផ្សាររបស់សហគមន៍នេះគឺជាភាពលេចធ្លោរបស់មុខទំនិញបន្លែថ្មីចម្លែកមើមការ៉ុតប៉ុន្តែមិនមែនជាពណ៌ការ៉ុតធម្មតា គឺមានទាំងពណ៌ស្វាយពណ៌លឿងពណ៌ក្រហមពណ៌ក្រូចនិងពណ៌សស្ទៀតអ្នកចំការហៅការ៉ុតនេះថាការ៉ុតអន្ធនូក្រាន់តែមើលដឹងថាឆ្ងាញ់ភ្នែកហើយហើយពេលហូបចូលគុណភាពក៏លើសពីការ៉ុតធម្មតាដែរហូបចូលវាមានក្រអូបស្រួយសហគមន៍វឹងញ៉ាដាឡាក់ជ្រើសរើសផ្លែដើរមួយថ្មីនៅលើទីផ្សារបន្លែដាឡាក់ នោះមិនត្រឹមតែជាការបង្វែរទិសផលិតបន្លែសុវត្ថិភាពប៉ុណ្ណោះទេនៅថែមទាំងទទួលនៅតម្រូវការភ្លក់អជារសបន្លែគ្រប់ប្រភេទថ្មីចម្លែករបស់អ្នកបរិភោគទៀតផងអតិថិជនឥឡូវនេះហូបមិនត្រឹមតែឆ្ងាញ់សុវត្ថិភាពប៉ុណ្ណោះទេនៅទាំងយកចិត្តទុកដាក់ម៉ូតម៉ាកត្រូវតែស្អាតសហគមន៍របស់ខ្ញុំតែងតែមានផលិតផលថ្មីទៀតផង ពូជបន្លែថ្មីមានខ្នាតពណ៌សម្បុរផ្លេកៗគុណភាពលើសលប់តម្លៃក៏ខ្ពស់ជាងពូជបន្លែចាស់ៗដែរដូចជាពូជការ៉ុតអន្ធនូមួយគីឡូក្រាមមានតម្លៃដិតទៅ130ពាន់ដុំខ្ពស់ជាងការ៉ុតធម្មតាដិតទៅ4ដងប៉ុន្តែដើម្បីទាញយកនៅដំណបភាពនេះបើមានកសិករតែ២-៣នាក់ពិបាកនឹងដាំបានណាស់ដូច្នេះហើយទើបសហគមន៍វឹងញ៉ាដាឡាក់ បានចេញមុខចងសម្ព័ន្ធនិងចិត្តសពីគ្រួសារក្នុងតំបន់ចាត់តាំងផលិតបន្លែគ្រប់ប្រភេទក្នុងនោះមានពូជបន្លែថ្មីតាមបានបញ្ជាទិញរបស់ដៃគូពេលសហគមន៍នាំចូលគឺយើងថ្លឹងថ្លែងយើងយកទៅឲ្យមីមីងដាំសហគមន៍វឹងញ៉ាដាឡាក់ផ្គត់ផ្គង់ពូជផ្គត់ផ្គង់ជីឲ្យមីមីងមីមីងគ្រាន់តែធ្វើតាមបច្ចេកទេស នឹងណែនាំរបស់សហគមន៍ប៉ុណ្ណោះហើយសហគមន៍ធានាច្រកចេញឲ្យមានកសិករយើងមើលមុខតំណែងណាដែលវាងាយស្រួលចំណាយឲ្យយើងគឺយើងដាំខ្លាំងតែដាំហើយគ្មានកន្លែងណាលក់ប៉ុណ្ណោះបើដាំបានគេចំណាយឲ្យយើងបានគឺយើងចេះតែដាំចំពោះកសិករដែលជាសមាជិករបស់សហគមន៍វឹងញ៉ាដាឡាក់វប្បកម្មពូជបន្លែថ្មីរៀបចំផ្លូវដើរ
bông kết môn ôi bình lễ cứ chí bà ca đề bị đá mốt mình sớ miền nạ ná kích đo lời bình lễ mơm play chơi thamay thamay đề xa mái chức phô lịch bán bàn xa hạ có nề nằm chùn ở tình thị chùn giang chạp bóng phốt cho lòng tam Facebook, TikTok bịp đồ chìa ca bằng hành mốt sai bánh tập tàl ôi ca sĩ cò mà rúng chia đâm nằm môi bà phết sở nọc đắm nghe rút bí xếp vì ai lụt lọt lọ đề khăn ông bà rì than hồn thanh tiệt phòng mà rúng ban khai chia chấm nước tiệt tiền đọc bí xếp xâm rạp nhiều tiệt sử cho chô chất sở chiếu nâng bí xót mình trăm tay nó mốt nơi đâm lây xe thực kịch bình đầu tế tùm rúng sang ai chíp cho nó bắt bí đâm mà rúng nơi tiếng chùi ôi nhiều tiệt sử cho dù bí đâm lây rồi bắt đâm mùi bà phết thọp tay chết nứt chìm mùi quân bà giáo chìa chân lọ đo sốc cập hiệp xong anh chơi tiệt sử cái chuẩn rùm xoay dù đưa to tới chấm ngay bị tì còng hồi chấm mình phải hai sai sấp kilômét đòi ca thuê đầm nợ tam rốt chuyến phải hai mươi móng lục nẹt ai mọc đẹp sana cầm san chấm ca cua sạc nhóm nơi sọc tăng trâu khét long an nơi tini lục nẹt ban xoay gió vị thi sạc đắm nâng promo phật đầm rộm rồi nơi long an bàn tay ni chỉ lực tìm mũi đại bằng sợi lọc scorpi phật tập phật đại thuê bị đầm rộm hai xem ra chất sạc xa xoay gió vị thi sạc phật đỏ chả đi ban phu luộc nơi khăn ông chấm ca, hai khơi ban vị thi xa phá lật, có đôi chia chấm ca đắm đôi chân này, cứ miên à rộm tha sổ vật tập hiệp, hai chư chia chân chiếm. Sẽ lạc mở rộng coi pin xâm ngốt, căn tờ chia mặt sau, hai mặt sau ní, ai dọc một phật tốt đôi chia tái, rứ ai dọc tờ chân này chia phá lật tập hòa xâm bộ bếp, đôi chân đúng, mí, bọc bao vị chóc, chấm này crop, play, nâng đam mở rộng, có sát tay ban chỉ liệt dọc một thuê chia cường cài xâm phó cả bộ. Chấm này bị sai cứ tùa, thất khăn ông cầm rộng sang à chịp ní, nơi tiếng bằng các càng nghiệp thua ôi miền miền cả dịch có nông đồng bán tiệt phòng. Vì miền bà giói xâm rạp bầm ra xã hạ cùng. Tua được chứ này, cua tại bàn bùng rịch chánh trần chiến tiệt, ôi kê xa coi trần chiến. Hai bằng các bàn càng nghiệp thua ôi bà coi chỉ trần tiệt phòng. Nhóm nâng lùm nâng đồng bán đột thua thiết ôi miền miền cả dịch có đầm, đầm bấy dương bà mù tình. Cầm rôn ca rồi bọc nhóm đâm bốn, nhóm tổ tuôn cho đọc chính ôi miền miền cả dây co đâm bấy áp hiệp hoạt bởi lật tạc cầm. Xâm rạp ôi nét tầng ọc nế, chai pra prác đa mở rũng, cây lòng o sô cọp hiệp. Bông trâm sang ạ chíp chô chây bị đa mở rũng, bằng cách ca nghề rộng xí ôi miền miền cả dây co nông đọc bọn phần nọ tì. Tùm rôn rồi bọc bằng tuần, nơi tiếng bông phó cầm nít ôi dụng ở quý, đời cầm bông tay miền cầm nít sang ạ chíp, hãy bác ọc cách mấy ôi bị say cả dây cầm rồi bọc phương bị phía tiệt phòng.